Awe riba di ocho dia di nos nobena, nos ta den kas di Dios un bia mas. I mi ke yama Dios boso danki pa bosnan fieldat. Mi ke yama bosnan danki ku meinta tempran durante e ocho dianan aki bosnan ta aki den den kas di Dios pa alabá Dios. Mi ke yama bosnan danki, pueblo di Dios. Ku boso ta mustra un fieldat na Dios i fieldat na bo iglesia. Ku bo ta spar soño mehinta trempan ku tin bia hopi bia por ta dushi, ta bèrdat? Ta bèrdat? Bo tin gana di bira un bia mianas bo logra pa bo sigui drumi, pero bo ta lanta i duna un esfuerso pa bo bin kas di Dios pa bo alabá Dios. Yahwe kere mi Dios ta kontentu p'esei. Mi ta p'esei mi ta yama bo danki. Mesun kos mi ta kere pastor tambe ta yama henter e pueblo ku ta kongregá aki danki. Kiko e Palabra di Dios ta bisa nos awe? Laga nos ban mira un ratu kiko Palabra di Dios ta bisa nos awe, spesialmente di Evangelio. For di e promé kapítulo di evangelista San Lukas. Nuebe dia, nuebe luna largu, Zakarias tabata den un situashon ku e tabata muda, pero nuebe dia largu e tabata spera riba e promesa di Dios, ku manera e angel ora el a aparesé na dje, a bis'é, Bo kasá lo duna bo un yu hòmber. Komo promesa di Dios un señora ku no por a duna lus, i e tabata spera for di den su kurason nuebe luna largu riba e milager aki. Pero no solamente tabata spera riba e milager pa e yu nase, ku kurason tabata ansioso mesun kos ku kualke mayor, mama, tata, ora nan yu ta bay nase, ku e señora ta na estado. Tin un anhelo, tin un tantu speransa p'e yu ki nase, p'e ta salú i p'e ta bon. Pa San, pa, pa Zacarías esaki tabata e anhelo tambe, pero aparte di esei e tabata tin un anhelo mas ayá, p'e haña sanashon, p'e kura, p'e por papia, p'e atrobe e por komuniká libremente ku hendenan rondó di dje. I tur esaki tabata su anhelo, su deseo fervoroso den su kurason, Mi ke mira mi yu. Mi ke kria bèrdat ku e promesa di Dios, Dios ta kumpli kuné. Anto despues ku el a drenta, el a sali for e tèmpel, ku e ta bai kas, manera e Beibel ta splika nos, e ta bai su kas pa eiden e resa, meditá i alabá Dios tur dia di nobo. E tabata konsiente ku su señora di edat avansá kaba tabata na estado i tur hende sa ku hende na edat avansá ku sali na estado ta situashonnan hopi bia, hopi delikado. Ta bèrdat ku mamanan ku ta keda nan sa ora un hende ta grandi, un señora grandi ke ta sali na estado ta momentunan di èkstra atenshon tantu pa dòkter, pa su hendenan ku ta rondon'é i esei Zacarías tabata practica. I esei Dios ta pidi nos tambe, mas atencion pa bo famia, mas aprecio pa bo famia, mas bista pa bo famia, mas cuido pa bo famia den bida. Anto den momentonan ei, Zacarías tabata den oracion, i despues di seis luna, Dios ta manda e angel Gabriel bai papia ku un la virgen ayabananan i bisele ku su prima, su famia ta na estado. I la virgen ta sali manera nos ta tende den e palabra di Dios purá p'e bai bishitá su famia. E orashon di Zakarias na e momentunan ei ta haña mas kontenido pasobra den su kas e tabata tin e Bírgen, e Mama di Dios. I manera ora e Mama di Dios ta drenta kas di Zakarias, Palabra di Dios ta bisa, Elisabèt ta grita i bisa, E Spiritu di Dios a pone yu den mi seno salta di alegria. E Spiritu di Dios a pone mi mes salta di alegria pasobra t'esei ta sosodé ora la Bírgen presentá den nos kas tambe. Ta p'esei ta importante ku nos tambe ta karga la Bírgen den nos kas i den nos kurason pasobra t'e a habri e porta di salbashon bisando ku sosodé ku mi segun bo palabra. Ku nos tur tambe tin ku bisa, Señor, ku sosodé ku mi ku bo palabra, di tal manera ku e Spiritu di Dios por yega serka nos. I den e kas di Zakarias ei, tres luna largu la Bírgen ta keda ku nan pa fortalesé fe di tantu Zakarias, pero tambe e fe di Elisabèt. Ki dushi ta ora nos ta tende ku dia e yu ta nase, hopi tabata tei, famianan, Palabra di Dios ta bisa, bisiñanan, pasobra un yu ta nase ta alegria ta reina. I na e momentunan ei, e famianan, e bisiñanan a alegrá, ta loke nos tur ku ta bin misa mester alegrá, pasobra un ser ta bai nase den kurason di e pueblo di Kòrsou, e pueblo katóliko ku ta Kristu. Nos Señor. Ta p'esei ora de do nos bis, ora nos ta den misa, mi kurason mester ta kontentu. Mi kurason mester ta alegre. Mi ser mester resplandesé esei. Ora mi mira un hende, mi mester por mira e persona ei ta un hende di Kristu. Ora mi pasa, en bes di mi sinti e olor dushi di su perfume, mi tin ku sinti e olor dushi di e perfume di Kristu den su bida. Amen. Pasobra esei ta importante pasobra E tin e presencia di Dios cerca dje manera tabata den cas di Zacarias. I e dia ei, despues cu e yu a nace, ocho dia despues, nan tabata tin cu haci un rito hopi importante, cu ta e rito di circuncision pa hudiunan. Esei tabata nan momento. Ku henter e pueblo, henter e famia, tur bisiñanan ta bin huntu pasobra tabata e momento di sirkunsishon. Tabata e momento ku pa nan tabata e momento ku Dios ta bay marka e yu di nan, Juan, ku e señal di su aliansa perpetuo, su aliansa pa semper. Esei tabata ta e señal di sirkumsishon, ku Dios ta bisa nan, Ami lo ta bo Dios, ami lo ta e Dios di bo desendientenan, ami lo hasi bo desendientenan bira numeroso. Esei tabata e señal di aliansa di sirkumsishon ku nan tur komo hudiu tabata yega huntu pa rekordá i reafirmá, Abo ta mi Dios, Abo ta Dios di mi yunan, Abo ta Dios di mi kasá, Abo ta Dios di mi famia. Anto eseinan tabata bib'é, ta p'esei nan tabata bin huntu, igual nos tambe. Abo ta nos Dios, Abo ta mi Salbador, i nos tur aki tin ku bib'é den nos kurason, i nos tin ku reafirm'é den nos bida, nos tin ku praktik'é den nos bida. Abo, Señor, Ta e Dios ku ta kumpli. Abo ta e Dios di promesa. Manera Zakarias a mira, e tabata bira muda, el a e no a kere p'esei el a bira, pero awor Dios a bis'é, Bo ta bini yu, i e promesa ei a bira realidat. Pasobra Dios ta un kumplidó diariamente, un gentleman, palabra Dios ta kumpli kuné. Amèn. Na e momento ku nan ei Ta bay circumcida e yu? Nan ta bisa e mama, Ki nomber ba duna yu? Anto Elisabet, manera Zacarias a mustr'é, a bis'é, a dun'é señal, el a bisa nan, Su nomber lo ta Juan. Dios misericordioso, Dios su misericordia ta kuné i ku nos. Esei ta nifiká e nomber di Juan. Anto den momentunan ei, nan ta bis'é, Pero ningun hende den bo famia no ta karga e nòmber ei. Ta nòmber di su tata nos a pensa ku el e tin, Zakarias. Pero e ora ei e tata, nan ta puntr'é kon yama e yu. Despues ku nan ta bis'é, Ta asina mester ta, un otro palabra, semper kustumber ta Ku t'e Tata su nomber e Dios. Pero na e momento n'e Dios ta presenta ku algo, historia di hende tin ku kambia. Ba kustumá papia asina, ba kustumá aktua asina, ba kustumá mira asina. Pero awor mi ke pa bo mira diferente, mas profundo, mas divino, mas ayá di e salbashon. Esei ta e meta, e propósito di nos ora nos ta bini ocho dia, mañan nuebe dia, pa nos mira mas ayá. Mi manera di papia tin ku kambia, mi manera di aktua tin ku kambia, mi manera di mira tin ku kambia. Nan mester mira den mi. E mirada di Kristu, e mirada di Hesus, e mirada di shelu den mi, ku mi ta bira un atrakshon ku hende yega serka mi, pa asina e por share ku mi, ya, por share ku mi loke ta den mi kurason. Amen. Mi por share kuné loke ta den mi bida. Mi por share kuné loke ta den mi mente. Mi por share kuné loke ta di Dios den mi. Ta p'esei ocho dia largu mi rumannan ba risibí bo tin, bo tin bagahe, bo tin ekipahe pa bo share. No ten'é pa bo so, pero kompartí ku esnan. Ora bo sali ku e djaki, nan tambe por risibí e bon mensahe. Anto ora e papa ta bin, Zakarias ta sali padilanti. Anto e ta bini, nan ta bis'é, Zakarias, bisa nos ta kiko ta e nòmber di e yu. E ta bisa nan, Duna mi un tabla, pa mi skibi, grabá, pa e graba den nan kurason i den konshoson di henter humanidat, ku Dios ta miserikòrdia. Ta p'esei mi ta yam'é Juan, pasobra ta esei ta e nòmber ku Dios a manda mi dun'é. Anto anda mi pa mi por dun'é. Te yama Juan, pasobra nos tin ku komprondé ku Dios ta miserikòrdioso, Dios ta stima hende, Dios ta nos lado, Dios ta Emanuel, Dios ta ku nos. Amèn. Anto n'e momentunan ei, i ta sosodé ku Juan. Palabra di Dios ta bisa ku su boka a habri, su lenga a lòs. Paga tinu ora un hende su lenga lòs. Paga tinu ora hende su boka habri den Kristu Hesus. Ayer anochi tabata tin un meneer ku mester a bini kas pa e hasi un reparashon. Anto el a manda bisa mi ku sinku ora e ta bini. Anyway, shete ora a bati ningun hende no bini. Ocho ora ta bati di repente nan a bisa mi tin un hende ta stop pita na porta mas sali bai toka e meneer, e meneer a bini bèrdat el a bin wak loke ta tin ku wak. Ora e ta bai. El a bini nochi despensa ke regala. Anto el a kuminsá papia. E ta keda papia, anto kada bes ta bisa mi, Mi ta papia hopi. Tur kos bon, mi ta bai miner. E ta bolbe kuminsá start un kòmbersashon. Ta trobe, Mi ta papia hopi. Mi ta papia hopi, no e bèrdat? Pero kiko e tabata papiando ku mi? E tabata kontando su bida. Kon e tabata un hende ku tabata den droga pisá? Kon e tabata un hende ku tabata bebe pisá? Kon e tabata un hende ku tabata kore kaya di un manera hopi barutin pa diesocho aña largu? Anto el a bisa mi, Bo sa, meneer, mi ta papia hopi. Mi di, Bo ta papia kos bendishoná. Anto e ora ei e di ku mi, Bintidos aña pasá, Mi a bisa te aki. 22 aña pasá mi a bisa nada mas di droga. 22 aña pasá mi a bisa nada mas di bibida. 22 aña pasá mi a bisa nada mas di kore kaya sin sentido. Anto mi ta gradesido. Mi di dushi pa loke bo ta papia ei. Pasobra bo tin un kurason agradesido. E di mi ta agradesido pa loke mi a risibí. Paso awor mi tin kas, awor mi tin trabou, awor mi por guia mi yu, mi tin yunan. Anto mi a mira un gratitut outéntiko, genuino den e persona aki su kurason, ku su lenga a lòs, ku su boka a habri pa e por kompartí loke Dios a hasi den su bida. Na final el a bai e di, Meneer, mi ta papia hopi. E di, Sigui papia. Sigui papia hopi, pasobra ta kos bon bo ta papia. Ojalá nos tur tambe por kuminsá papia mas di Dios. Manera e Palabra di Dios ta bisa, E hendenan a e rèspèt di Dios, i e mensahe a plama den tur serunan rondó di Judea. Mara ku nos tambe por sigui plama e mensahe aki. Laga nos kada un por sigui plama e mensahe aki. Anto un palabra ku mi ta gusta mashá, Bisiñanan tabata djei. Papia ku bo bisiña. No lanta muraya largu. Sòru pa bo tin kontakto ku bo bisiña. Sòru pa bo tin kontakto ku bo rumannan. Sòru pa bo tin kontakto ku bo mayornan. Sòru pa bo tin kontakto ku henter bo famia. Esei ta fiesta di Pasku. E lus ku kada bia pastor a papia riba dje, e sigui bria i sigui iluminá. Mi ta mira den bosnan kurason ku e lus ta bria. Laga e sigui plama. Laga e sigui penetrá den nos kòrsou. Kere mi, mas e penetrá, mas bendishon ta yega den tur skina di Kòrsou. Kiba di, bròder? Amèn. Laga nos ban traha riba esei. I por último, fiesta di boutismo ta un fiesta di yu. Laga nos pensa e paralelo ku nos tabata tin ku e sirkumsishon, ta nos mir'é den nos boutismonan tambe. Trese nos yunan mas na misa. Trese nos hóbennan mas na misa, asina nos por duna nan e kaminda ku ta hiba na Kristu berdadero, awe, mañan i pa semper, den tur siglo di siglonan.